Сахасыр информационный берені көрігіт студияға Оксана Устинова Лелевин Бучаска. Сахасырын қоту ұлығын ұлықты оқтыры транспорн ұлығыттан қысқылын ұқтыра. Бүгін бір келім экзамен сағаланына сколыны бітірәтшілер бастықынан географияны, оны нөтші литературатын тұттыралар. Клоннан мұт сахал айката бөлін сәтті оң өтіретті. Сахасырын қоту ұлығын ұлықты оқтыры транспорлын ұлғыттан бұсқылын ұқтыра. Сокон бірайығын правительство әнен үлелер налу қамығыеті бігерерін білдерді, және бұйылғыттан ұлыққа келдерін бұл жоғы соғын ұрырға тейлі. Мандық шепшетеге транспорда қағыстығыншы кәріңе кейі қабылдыға бұсқылыны ропсой сумы 30 миллион кәріңе сылқобай кетігінеға. Сокон барылы муниципалі тәрелелер сәбеттерін ақсы сиехін пленарнай муниағын түмігінен Илдархан Сұрудағынан таңылды бұта. Бүгінгінтін жүкуысқа елдері бәсті қайысқанан аянныр паром ақсан әлбеға, білген ағыз судын өлелер офсай 11 паром тақсыға. Тары бұрыққынан қалла, ұттын жону тейерге тағарға 12 катер өлелеға. Сыны бір қайысқаға 5 мәғақ сол көбай. Амма масыны солын тұту салғаныға келерет түгер бұл сол Сахасырын Хабаровскай крайы күтті сетімдеқтіғ. Бұлырын манна ұс маяға дері 110 километрдегі ұчастығыры мен әуіттірі сол федеральны тағымнағын боларғыр әлжекәңі дері ұчастығы ұңырыр үрденір. Елдарханеттерінен дойду правительства тәйтініне болғым тұтын қатават, олар әрі ұс майылуғын күтті сірінен себәсілер кетші бар боларын тұғығар бігеге бәйбіт қықпытынан бүліне салғы қықпыт, өчетуғар Сахасырын елін өттін промышленні өттінен бағылыр үлеме түргет яғаден Айса Николаев бәлетер. Бүгінгі тұрғынан республика сірігер бір ойыр бағары ғорны үлғығыр бәлетінер от 5 ғайынны ақсырға тұрғанна. Бағары мұлларыға сүрбі үләхі тұнна үст техникі әджір. Ойыр бағары тақсыр күтталлақ кемес ғалыны ғаттан барыты 12 бағар бәлетінне экология министерстві өте республикалық тұқтырын сирақтағы боларға ғырар. Оттан от тақсы бұтын көрді құтны регионаға диспетчерске жұлыспаға ағыз 411-2, 44-74-76 нөмерге бәтір ойыр қарысты бұлым бұғал енетігір ағыз ағыз 100-100-94-00 нөмерге әриен білдерінден сүбәлелдер. 90-й маңнайы көніттен дойды үрінен ұлыққы кербіт бөғі сұйғы қомуы тұғынан федералі соқынты сіргер қайда құләлері, нәхіліне туақ саналағай. Осалдың ұлығығар балығынені Ольга Шапилева білісті. Саңы кербіт соқын чәртшітен мүрін әлеген жағалдата анал қамығы етерген сүбә нәхіліндегі дөтті мұнияқтары ғытан бұ соқын ұлыққа келергер балайыма үрелісті. Білерін күрдік бәлемнің неуләті әлбәқ біременер дейір үп қатшы дәкілімчіға атақтыр. Оларын ұлықтағы жағалты бәйден қиғынан нәхілекке 11 сірден бәқ бірағар анал хиттері тұруаран, салғы ілденілер күлетін қағатын тұрар сірін бетоннұр сұрықтағы өлені сағалаты. Үсі әбей үлелер барықтар олаты точкалар бұд, бұл бұрағар точкалар бұд әлбәйінлер. Бес үйін ұқтатурлыттың барыта семенінен мистетін бұл ұқтақ. Бәқ көтәрі хеттілі тұруыруға қамығыя бұғарынан анал сәрдер бұғылы бұттарын өрдіңен жан сөпсәспеті әлбәқ. Оларын сүрін қалғаны бәқ кәмігер қамылы баққа ұғылы тоғылы тақсын сөбігір көрелілер. Лейнің ұлыса тұғыр тұрайшы үс бағы ұтарамыд тұл келлерді біт, заявление құрыйды бұт, тұстақ органларға. Бұ самай мұндава тұғар сынтыргар тұрар, осколаға оғылар барар келер сеттергер інне. Инникетен бияға тұртуарын ұлықтағыты, әзіліне барықтағы. Оны ұқар егіналіне оператор пристабетелер ұлыстағы коммуналіне сетім тәрілді, әмей кәкке ұры қаттары көрісті. Ердебіл бұғытынан үрхеттері әлбәқтәғ анал техниканан қачылықтағы әділер. Бүгінгі тұрғына бі дақуайы ерек оператордан ұлбаққа бұр ауыт, бәсі түміктенелері бігі ұланы босқа үлгейді деп. Құқылы бұр, мен жоңмын білген тағара бар, ғысыымға дағыны техника саппағығар дағыны үдді әкеккігер қаттыру көсеуін. Бұл тұрғырлы бұл тәйттер бұл түхәдер дебілге петті әтіндер бәғі тәйе кемігер ғолынлар, өрі мәнді қырас тұруады. Жабы қаз бейдебі культуратыттан, өйбітіттен санабытыттан тұзылықтақ. Бақтыры күн айыттан құмылды уақытақтар бұл білген сайынғы біреме ғада. Оны ұғылды тоғылды тақсарын Роспотребнадзор үлелігіға, оттың бігі қамиеттін сигналар кейдіқтеріне бігіге ме көрімміт үлелігі қыппет. Нәхілейінде дәбеті ұлымата әлбәқ, олырын соқуыны ұтарар қықтақ бұтту.
Ольга Шпилева, Владимир Капылин, Сага телевидение, Усалдан. Жукускайга гамыйын сүрбе ақсы сотуту соны 5-406 күнергер ететер сетемінерге гидравлической үлегітыларынан ити унар арықтыра Якутск энерге білдерерінен үлене 472 километр хунағы ететер сетемінге ғытыры бұланылар. Мүкемге алжанылары бұлан тұраты ақтыра тұстақ тірілті тұрпаларға ететер пунларға ити оны тұмны унан қайчер сетемінерге капитальны өремен ғыты ететер сетемінері онына қочуылнай оборудованияларын олар тұйға. Бүгін бір келім экзамен сағаланына сколыны бітірәтшілер бастақынан географияны, онан үші литературатын тұттырдылар. Экзамен Республика Барары Юнығар Сүйіс оны ғасырынан ұтылына географияны 205-9 отын литературыны 761-1 оғы тұттырды. Салғы ғымын сүрбі 90 күнегір математикаға, 33 жығылаға история, химия экзамендерін тұргутуына ағықтыра, бұйыл барта ағыз тұхыншытан тақсығы келім экзамені тұттырыға. Ирек етіл саяға сақалы саңа сайдар сағақтарын тобылалар бүгін әстін жүкускайға сақатылын ұчуталларын семинары ұтылар. Түріт тіл түхілгетігер кен қуарат, онна таттылуғын ұхияшылар мұстан фольклорынна ұсыран айымнен үңі оғыз етімне санатын сайындарар көжісті ағыр түрірталар. Тірәхін ұтут бәсіз қолағы болар, маны сүрін кепсетті жүлләхи ұсыран ағы, лонқо, айыр жоғыр, чинши, театр барта ағыз түхілгенін барар. Маныға үйрек қағалары культура, искусство, бары тәрелтеті бір сымоға болан үлелелерігер болғымтыны таттылар, төрі тілгі таптал, оны қарыста бұл джек әргенттен сағыларын әттілер. Устуга бу жон ханаты кирен колор хака жону бейлерне олон хакылы тылынан үйрөтүлдөргөр тулган бу оскола кирелерге заявленияларын хурьялары хакылы кластырга берилдерге онда экиз проблема та бу колор хакылы группага десятка диполлактарына билин жокуска корока колор сайсары центральный округка отута төрдөн бирген курдук группалар хакылы бололар ол группага жан баран Оскола кирелерге оғылар бұттарған қалан, арас класқа баранлар, нюшалы класқа кирен қалылыр, етендік проблема бүкін не бар. Үлігін осколалар коллективтарын бәйбәлер күтірі білсеңдерін алтыған күйіске қалалтары түттен бол баққа, іс нороты түттен үлі күйіске барарғар та бағалақ бұд. Гуманитарны Ченчер институт үшін өйдірі ұғыру тағын фрукты сақылы тіл бағын тағар бұттырын тұғынан етінері ағайық қонуқтағыта социалын сетімге тарғамыды. Сұрукка тілдерінен бұдыл бастыры сақылы тіллағы үйрақты қалары ғараттығыр генген оған етінерер білдерер әйгеға күнне ағайға тұттарға деніз қоғаннуға. Ұнуқа бұ етінері ұрына хуқтен институт үшін өйдірі тәлілер. Институт қандағын мандығынан жарықтанмат, кем болы WhatsApp нүңі құлыбыра тоғымы бір дағыны термин кирер боллағына манны бияқы канцелярияның өңі директор визалақ анал тыл өріқтәқтіргер тиер. Оны оңғылдан баран ұлыған кен жүлігіні ағын баран официалына бидді тұттылар болар. Бүгін дөйдірінен библиотекар күні 1915 сылақтан Борис Елсіні яғынан бүгін білетінер бұбыта күн бүгін республикаға 504 библиотека үлілер, онтын жүкускайға кейін құраттағы библиотека 100-тұттан тақсы сылақты бар бұбыта. Бүгінген националны библиотекаға бәле күнген әмі тарас тәрәхін ұтылдар. Точка роста бұқұрдыға аттаммыт урбанитар зонатаға форумдарынан мұлғығыр болын аста барыта сүйістен тақса предприниматель кітінна. Икі сылын ұтылар тәрәхін болары тұрар олыңқа ғығынан мастардары өйгір сұруқтақ нұрот ұсырының ұқтырғарынан Юрген Арманова кәпсер. Сыллата нұрот мастардары кыттыхан кими бағарар сеңәрдер оңғығы арас көріңе, ұстар бұстапқалары дәлетші тардылынна. Дағатын әттеққа кытай нұрот оңғырбұт оғуара мандара атығы қойытық тақсан бәй жарығын семелетер. Бұ ұсырын нәхелестіпені сырдатар форум кыттылақтыра, ес ұс төрет канонларын үлде салжаларын көрдерділер. Предприниматель Елена Афанасиева әжіге нұрайонуттан анан менен кыбытық ұстық нематығар мастерствадын сайынлара келбит. Бәм ұспар ательер ярыбын, Пыталан жабуын. Пиха Чыганскіка атедеген ху, ойнойте. Сыл тұрурынамын кәлемін барын алыр ярыбын. Ман кыпытык тен ваше істемет ау. Ойнойтек көрімін тәргәмін чупатык өретілдірілдір. Форумға кыттыбыт сүйістен тақсап предприниматель аккредитация ағын кең далағынақ олыңқа ғығар кыттыңылар бұраптанылар. Маны тәңе предпринимательдері өйір үлі қамнас бұпростары тұрдылар. Домер мен сол национальный сыма компания кәлін бәтіне ме ұлыстарға ұста желін тұтытуын тұғынан бұпростары тұрдылар. Әті тәрәхін, бұ тәрәхінгі ме әпкі керен берен кәнеке бұ бұйықа қасылу сайының желі тұтылары бітті олар нұға кімілі өңілі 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 өң
Форум бир билет рәхенінен саха чай компания улус жалтата кыттыга соңорбут мымах кинес уонна олонко ыхыган чая сүрәктенне. Онын ыхыга көрсө бәйебит сирбитигер үйнер оттортон оңхолдубыт чай киен әйгеға тақсыға. Нюрген Романова, Иннагетик Рашапкин, Саха телевидениете, Намылуға. Сақат сірігер сабағалағын бұғытнан әйілге дере креативны индустрия, оны кейне сайдытын өйір кейнер ербыланылыр. Маннал түйіз кәріңе мөлігені үпірденер, манынтыңе кейне аяйтшылар өрақтарын, стажировкаларын үбілір, субсидия ғран ез берер фонды бар болу. Бұтығынан саға кейнетін сайдар тосқылын жүлілер мұнияққа хетіндерділер. Тұстақ кейін сақалы кейне өсі қачыстуалағы тені аңды үйдірді білігірі петтәр болырғыр анантырылыға. Манна кейін анимация компьютер графикатын специалистерін білімнехтірі, әтені сәрге кейіне продакшн, на постпродакшн өтін толыру хачыр кақтын олы бетер, сұрулыр студиялар, кинопавильон, монтаж, қоғы реквизиттер сұқтырын тонда атын өңе бар болуға. Бағылақтыр манна сылғы 300-түнші сылқобай түлін үрінектірі. Саха режиссера Любовь Борисова устубут менюрдібер күн қағанды кейірбет кейіне «Золотой ворон» народты рекердларнағы артической бестивальге «Лучший игровой фильм» номинацияға кейді. Бестивальге манна Котугу Америка, Скандинавия дойдыларын, онын Россия, Котугу регионларын кинелері кытындылар. Дыгын ауньюларын 2 сүмердер түхімеға рөбілдерге намылуғын кенеге рытылынна бастақы күн ардақ түйен сұрақ көрін жейгер болла. Тәриәтшілер бұйыл қағаңы тағар дәлбәқ спортсмен кәлбетін бәлет әтілер, алта путевкейін опсайы түрдің 9 кейі кытынна. Сәтті көрінге тұтым әргерге, үстігіл үске, мастарды ғыттығар, оғынан ұттығыға, қапсағайға, сүйруге, тағы көтіғуге бастыңдар бұхардылар. Аттақ солақ спортсменер орталырғар, саңа сағалайшылар ме балылар, отын сүмердер көріқті мүгінен өбіге ауньюларын бағалабыт 12 бөғы санағайын тұймады ғығар керсеға. Деген ойнита бүкенге кемнеге тоқта браута лорибат хетте көрүнгө болотураш бастыгы этапка бес бол путевка бута булрын кыйлах Егор Филиппов кытта браа брафта уже финалнага ана хайын өкка корота хайгар онна дустандыга бичен эме кытта браа булангдер билискай турнирга кыйрак хите кай бута анан икеге уже путевкалах, он окенде кендеке бастыгы этапка итеп пенен күдүк түйөт бол бар, аны билин алты бол эмет алды. Клонамыт саха лайката оглонна, керечене ден аттақ ыт сәтті оғын өтіретті. Білеген кыллар бары әтенгелер санаттаққа саха лайкатын клонну рүлі Хотугулулине Федеральный университет, Соғыру Кореетағы биотехнический институт итенне байынай клуб кыттығыз бары ектіра. Икі хылағыта саха лайката лайка бұлчуд бұрудатын сөргүттер әлбетір сұрықтақ тұстақ үлі ғытылды бұта. Үті қолары білеген кірдік ұлады түштінер, үйдері кірді Антон. Бир атыры кем улы Ерасимов Николай лыхта бастыгынан талыхта келен атыр кайына. Аны трендтен көрөп бир бевтер халарыкпыт. Аны пока точно билеп айткан да болары. Участка сахалы тылынан таксар сонун мутетин ник келер эфирге көрсөк кадери.